Election ngejuji det langkai ini dah kirim tang bagi jok tapun ile. Jo prang kirim po banggai lagi. Munit tum cini ni deh la BJP Kongres tum aprang per na munit tum man kapi lua kam klaim ber matidi la posi alang litum pak thom ber lu jo council election hutana nang pidut ladak langkirca penke. Non ke langkirca kilometer long so cheng la penke umpo. Laan pangrum pet rong kli pangrum si non dak suri ini sose suri thom sose munit dak cetong lo la pen pini nang APHLC long nang ge cepa ok dun lok si don pharoi sira don thom kebra throk lo na join dun la pen aku nang join dun bom jilang la puja dak bangke non ge dak ke BJP pen Congress SDC ka bitu pin lo nang ke Islam la sakache patum la dak ke la tum ke laga pacho bay lok lo la tum ke claim ke BJP ke RSS atum a order ating men se claim RSS atum ke monusmriti ben se ke claim monusmriti along order do hala sating men se claim monusmriti ating ke la shudra atum tribal atum antalo hala tum ating ke an ke munit aking pak pansi amhang ke thek latung ke gulam saisi latung ke gulam ban saisi apot latum ok avi long si ban du pusi pu latum ke lake rechu ba officer arling ke the master clerk hey hui ke cheplang un ik pusi lang litung ipu la apot la autonomous state ke people te lake rechu ba CM chief minister do khogi ke di lagi pace plang long lelu la tungge la si BJP atuma allo a manifesto long ke autonomous state ke long ji po alam ta ningge ye det lo la tungge ki jut lo la tungge autonomous state alam ke paningge ta long lelo pa pe claim ta long lelu hala tungge e BJP le ke hai lo polo tang te la autonomous state ke la ke war chor khang jang po lage PPHLC ke hai lo polo te e autonomous state abang ke lake belong to vek po bang kan pong mo ning kan pong bong belong vek bo ni to make self group atum sai jok jesi alang litum dun ti ti hadi alang litum suri cap PG pu self help group isi had go pusi lale business ke claim idor po malage la sini litum ke chak lo la pen ke claim ji ke PHLC hang lot hai lote self help group tu man ke 1 lakh tu ke ni tum PG lagi business ke claim ije pan business asuk ke claim ije pan non triple engine engine ke lagi triple engine lo lagi tribal atu ampan kape koi lam ji train na bang lo lagi ang tan chong da dam nang kok oi lagi ang tan chong dam na nang kok lo ahem ci utikang et lo apiso so ci utikang ajhar tu ke pedan so ci kak lo thi dam ulo ki thiar pum da wan long le det lo ko nat ni kang bodam arni siheta arni Maharashtra inut aku amen pu majau imrong hang non ing bodet lo halata la sini tum kapelong thu ya phan se klem BJP tu ngela ke klem hai helo kapelong tu ya phan ke athema la tu nge kapi vir lok ya phan se klem lo ke BJP tu ke non RSS ban claim play avi walam si lake Christian pugali dei munit atum la Christian pan papelang selet po papidun toy nang po pansi Christian pu amen ke en seta monusmriti ang along ke tokke Christian pugali tribal ke do anatum pan schedule caste ke do anatum pan ke la tum ke gulam po pu munit kali po pu la tum pan ke latum apiso asomar ta ve apiso asomar anta bamunatum a property po ada ke tok